Aku ka mintak maaf ka abang stokar nan itam manih patang tu ah. Rencananya ini pengalaman aku ni serius dari lubuk hati nan paling dalam. Rencananya pagi tu aku ka Jakarta dari Purwodadi ka Panam, aku naiak aku busway. Tiba di simpang UIN ni, balari urang stokar Superband tu. Bangkinang, Kak, Bangkinang, Bangkinang, Pasir, Pasir, Bangkinang, Bangkinang, Pasir. Takajuik lah aku, aku nyo tu ka Jakarta ka manuruik si Boy ka Bangkinang. Diagang-agang tas aku, "Bangkinang lah?" "Indak," kecek aku. "Iyo ajo lah Bangkinang." "Indak," kecek aku. Bah, maso-maso, nak mau aku Bangkinang, paso yo kan. Terus lah aku marantau ka Jakarta, lah 3 hari aku di Jakarta, yo padiah iduik di Jakarta ni, kecek aku kan. Takana lah di aku bana. Andaikan patang ko aku ndak jadi ka Jakarta, aku turuikan kecek abang stokar tu. Aku ndak ka Bangkinang, aku ndak ka Pasir aku kan. Pasti ndak ka salomaik ko iduik aku di Jakarta doh. Aku manyasa aku ka Jakarta, amuah ka Bangkinang aku li. Manggaleh salah bulek angek-angek, salah bulek angek-angek lah kan, yang penting laku. Bisuak ko lah aku ka Bangkinang pai main-main kan. Maafkan aku yo Bang Stokar, maaf bana buat.